Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрӗс те саккунлӑ авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртрӗ. Чечен вӑхӑт илемӗ Шупашкарта аслӑ ӑрури хӗрарӑмсенчен хӑшӗ чипертерех пулнине палӑртрӗҫ. Ырӑ йӑла ватӑлмасть республикӑри прессӑн спорт фестивалӗнче наци телерадиокомпанийӗ кӑҫал та пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Вырсарникун авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртрӗ. Чӑваш Енри 23 муниципалитетри 76 хулара 86 суйлав участокӗ ӗҫлерӗ. Пурӗ 82 мандат хуҫине палӑртрӗҫ. Суйлав уҫӑ та саккунлӑ иртнӗ. Ҫӑхавсем пулман ҫапла пӗлтерчӗҫ паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗнче ял тата хула тӑрӑхӗнчи пухусен 14 депутатне палӑртрӗҫ. 68 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйларӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Элӗк районӗсӗр пуҫне пур муниципалитетра та сасӑлав иртнӗ. Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков каланӑ тӑрӑх, вӑтамран республикӑра пурӑнакансен 62 проценчӗ суйлава хутшӑннӑ. 82 мандатшӑн кӗрешме 352 кандидат тухнӑ. 81 округра «Единая Россия» сӗннӗ ҫыннисем ҫӗнтернӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Анат Кӑмаша ял тӑрӑхӗнче хӑйне хӑй кандидата тӑратнӑ хастар мала тухнӑ. Суйлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те ҫирӗп тӗрӗсленӗ. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ, пӗр сӑмахпа каласан, суйлав лӑпкӑ иртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Суйлавҫӑсем депутатсен ӗҫне сӑмахпа мар, ӗҫпе хаклаҫҫӗ терӗ. Суйлав пӗтӗмлетӗвӗсене регионти тӗп суйлав комиссийӗ ҫитес кунсенче тӗплӗн тишкерсе тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Паян республика уй-хирӗнче хӗрсех кӗрхисемпе ӗҫлеҫҫӗ. 90 000 ытла гектар ҫинче тулӑ, ыраш акса хӑварнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 86 проценчӗ пулать. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта 47 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ пулнӑ. Кӗракипе пӗрлех районсенче ытти ӗҫсем пирки те манмаҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 11 пине яхӑн гектар ҫинчен пухса илмелли тӑрса юлнӑ. Вӑл шута 6 000 ытларах гектар ҫинче ӳсекен хуратул кӗрет. Ҫавӑн пекех 2 000 яхӑн гектар ҫинче вӑрлӑх валли куккурус ҫапса тӗшӗлемелле. Чӑваш Енри тӑхӑр районта тыр-пул пухса илессипе тек ыйту хускатмаҫҫӗ. Вӗсенче вырма вӗҫленнӗ. Паянхи куна районсенчи хуҫалӑхсенче 610 000 тонна яхӑн тӗш-тырӑ пӳлмене кӗнӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан кӑҫал 50 000 тонна ытларах пухса илнӗ. Елчӗксемпе Ҫӗрпӳсен кӑтартӑвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Вӗсем 50-шар пин тонна ытла кӗрхисемпе ҫурхисене ҫапса тӗшӗленӗ. Вӑрнарсемпе Патӑрьелсем вӗсем хыҫҫӑнах пыраҫҫӗ. Ку районсенче кӑтарту 40 000 ытла тоннӑпа танлашать. Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тата Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ пӗрлешӳсем хуҫалӑхсенчен тыр-пул йышӑнма пуҫланӑ. Вӗсем 60 000 тонна яхӑн ҫӗнӗ тухӑҫ туяннӑ пулсан, унӑн ҫурри Чӑваш Енри хуҫалӑхсен тыр-пулӗ. Паян виҫҫӗмӗш класлӑ туллӑн пӗр тоннине 10 600 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Фураж валли каякан урпана хиртен 8000 тенкӗпе илсе каяҫҫӗ. Ҫӗр улми кӑларасси те кал-кал пырать. Ку енӗпе паян 19 районта ӗҫлеҫҫӗ. 2000 яхӑн гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра хиртен пухса кӗртнӗ. Куславккасен, Каҫалсен, Вӑрмарсен кӑтартӑвӗсем пысӑк. Вӗсем гектартан вӑтамран 200 центнер ытла ҫӗр улми пухса илнӗ. Республикӑри вӑтам кӑтарту вара 187 центнерпа танлашать. Авӑн уйӑхӗ хӑмла татассипе палӑрса тӑрать. Паян Вӑрнар, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче симӗс ылтӑн пухаҫҫӗ. Хальлӗхе 31 гектартан 40 тонна хӑмла татнӑ. Кӑҫалхи шӑрӑх кунсем тухӑҫлӑха чакарчӗҫ. Пӗлтӗр гектартан 16,5 центнер тухнӑ пулсан, кӑҫалхи кӑтарту 3 центнер сахалтарах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫулсерен иртекен кӗр парни ярмарка малалла тӑсӑлать. Вӑл юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗчченех пырать. Ҫак тапхӑрта ҫӗр ӗҫченӗсем тӳрремӗнех хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансен паха та йӳнӗ ҫимӗҫе туянма май пур. Кӗр парни ярмарка республикӑри пилӗк хулара иртет. Ял хуҫалӑх ҫимӗҫне сутма тӑхӑр тӗп тата 14 хушма суту-илӳ лапамӗнче 100 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсенче халӑх татӑлмасть. Ярмарка ӗҫлеме пуҫланӑран вара ҫӗрпе ӗҫлекен предприяти-организацисем, фермерсем 120 ытла тонна ҫӗр улми тата пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра килограмне вӑтамран 13 тенкӗпе туянма пулать. Пӗлтӗр уншӑн кӗр парни вӑхӑтӗнче 14 тенкӗ панӑ. Хулари лавккасенче халь туянас пулсан енчӗке вӑтамран 20 тенкӗ таран ҫӳхетмелле. темелле. Купӑста вара пӗлтӗрхинчен 4 тенкӗ хаклӑрах, 14 тенке ҫитнӗ. Апла пулин те ярмӑрккара ӑна лавккаринчен йӳнӗрех туянма пулать. Сухан хакӗ улшӑнман. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех уншӑн 19 тенкӗ кӑларса хумалла. Кишӗр вара пӗр тенкӗ йӳнӗрех, килограммӗ 21 тенкӗ тӑрать. Пахча ҫимӗҫпе пӗрлех Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансем кӗр парнинче пыл, апат-техӗм кӗртекен ешӗл, иҫӗм, калча тата улма-ҫырла хунавӗ хаваспах илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. 61 регион, вӑл шутра Чӑваш Ен, ҫӗрулми чирӗпе кӗрешет. Нематода амакӗ республикӑри 18 районта амаланнӑ. Ял хуҫалӑх сӑнавҫисем ҫӗр ӗҫченӗсене вӑрлӑх хатӗрленӗ чух уйрӑмах тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кӗр мӑнтӑрӗпе ҫӑмӑлланнӑ ҫӗрсем ҫинче пурпӗрех канӑҫ ҫук. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫитес ҫулах иккӗмӗш ҫӑкӑрсӑр тӑрса юласран шикленеҫҫӗ. Куҫа курӑнман амак Чӑваш Республикине 1980-мӗш ҫултах килсе ҫулӑхнӑ иккен. Ҫӗмӗрле таврашӗнчен тухса ытти тӑрӑха саланнӑ. Ытларах вӑл килти пахчасенче пӗр вырӑнта кашни ҫулах улмана акса ӳстерсе илни пирки ытла сарӑлать. Вот ялта пӗр трактор вӑл кашни пахчанах кӗрсе сухаласа тухать те, енчен те ҫак чир пӗр пахчара пулнӑ пулсассӑн вӑл ытти пахчасене те сарӑлать ҫак чир. Ҫапла усал чир Тутарстан, Чӑваш Ен, Марий Эл, Чулхула тӑрӑхӗсене сырса илнӗ. Пысӑк уйсенче те мар, ытларах хушма хуҫалӑхсенче. Ҫынна е выльӑха сиен кӳмест пулин те выҫӑ хӑварма пултарать. Вӗт шӑрҫа пекех илемлӗ те пӗчӗкскер нематода ҫӑмартисем ҫав тери хӑрушӑ. Вӗсене пула ҫӗрулмин тухӑҫлӑхӗ 80% таран чакма пултарать. Унран хӑтӑлмалли эмел хальлӗхе шутласа кӑларман. Ҫавӑнпа та ҫӗр ӗҫченӗсене ҫӗрулми вырӑнӗсенче малашне курӑк акма сӗнеҫҫӗ. Нематода ҫӗрулмин авӑрӗнчи сӗткенӗпе тӑранса пурӑнать. Ҫавӑнпа та ҫуркуннепех шанса пыракан ҫеҫке е кӗркуннепе кӑларсан тин палӑракан ҫимӗҫсен чухӑн йышӗ. Хӑйне май асӑрхаттару. Уйрӑмах вӑрлӑха урӑх тӑрӑхран туяннӑ пулсан. Ял хуҫалӑх сӑнавҫисем каланӑ тӑрӑх, усал амак йывӑҫ тӗммисемпе те куҫса килме пултарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоглев. Регионсенче хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа районсемпе хуласенчи нумай ҫула тӗпрен юсанӑ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн тӗп хулара ҫеҫ кӑҫал 35 урамри ҫулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫсем мӗнлерех пынине Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. 35 урама юсама 835 миллион тенкӗ. Нухрата ҫӗршыв хыснинчен тӗллевлӗ программӑна пурнӑҫлама уйӑрса панӑ. Ку ҫеҫ те мар, республика тата хула хыснинчен тепӗр 7 урамри ҫулсене ҫӗнетме 75 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫӑвӗпех пӑр чарӑнмасӑр асфальт пӑсланнӑ пулин те графикрен юлас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Шупашкарта чул касса кӳлепе тӑвакансен ҫӗршыври пӗрремӗш симпозиумӗ иртрӗ. Ҫак проект Чӑваш Ен ӳнерҫисен пӗрлӗхӗ выляса илнӗ Раҫҫей Президенчӗн гранчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ кӳлепеҫӗсемпе пирӗн ӗҫсем те тӗл пулчӗҫ. Китайран, Колумбирен, Чилирен, Чехирен тата ытти те тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ скульпторсем хутшӑнчӗҫ симпозиума. Вӑл Чӑваш Ен ахахӗ санаторире иртрӗ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусене тӗрлӗ ҫӗршывра йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалтан Шупашкарта та чултан монумент тӑвакансем темиҫе канашлу ирттерӗҫ. Хальхинче те хула сӑн-сӑпатне ҫӗнӗлле илемлетесси пирки калаҫрӗҫ. Карлос Энрике Родригес Аранго канашлӑвӑн витӗмлӗхӗ пирки, тӗрлӗ ҫӗршыври скульпторсен пултарулӑхӗ вӑй илсе пыни ҫинчен каларӗ. Ӑна чӑваш ҫӗрӗ таса пулни те тӗлӗнтерчӗ. Хулара мана питӗ килӗшрӗ. Кунта парксем нумай. Парксенче вырӑн та чылай. Ман асра мӗн юлчӗ-ха? Хулара питӗ таса, веҫех йӗркеллӗ, пур ҫӗрте те таса. Чулпа ӗҫлекен маҫтӑрсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Вӑл ҫак пулӑм дипломати хутшӑнӑвӗсене аталанма май панине палӑртрӗ. Симпозиум вӗҫлениччен пухӑннисем тӗрлӗ ҫӗршыври кӳлепӗҫӗсен паллӑ ӗҫӗсемпе Шупашкарти ӳнер шкулӗнче тата училищинче вӗренекенсене те паллаштарӗҫ. Паллӑ ӑстасен хӑш-пӗр ӗҫӗсем вара тӗлпулу иртнӗ вырӑна Чӑваш Ен ахахӗ санаторие илемлетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Борис Андреев. Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗнче пурӑнакан Анастасия Филиппова ҫак кунсенче 90 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Тӑхӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те ҫамрӑк чухнехи хастарлӑхне ҫухатман вӑл. Мунчине те хӑех хутать, ҫӗрулмине те кӑларать. Уяв умӗн кӑшт маларах эпир те хисеплӗ кинемей патне ҫитсе килтӗмӗр, унпа пӗрле иртнине аса илтӗмӗр, вӑй-хал вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗмӗр. Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗнче вырнаҫнӑ аякранах курӑнса ларакан капмар ҫуртра пурӑнакан Анастасия Филиппова ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман. Хӑй ҫулӗнче чылай ҫамрӑкрах курӑнаканскер эпир ҫитнӗ вӑхӑтра алла йӗппе ҫип тытнӑччӗ. Куҫа илӗртекен минтер ҫыхма ним йывӑрри те ҫук терӗ вӑл пире. Ҫамрӑк ҫынсем вӗсем пӗр каҫса та чиксе пӗтерӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ васкамасӑр ман ӗҫ ҫук. Паян ҫыхмасан ыран ҫыхап. Пӗр минтер хатӗрлеме чи нумаййи те 2-3 кун кирлӗ ӑна. Ку ҫеҫ те мар, ытти капӑрлӑхсем тума та маттур вӑл. Анастасия Афанасьевна 90 ҫулта тесе калама пӗрре те чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Хӑй те, кил-ҫурчӗ те тирпейлӗхпе йӑлтӑртатса тӑрать. Ӗҫсӗр ларма хӑнӑхманскер 10-мӗш теҫеткене пуссан та пахчаран кӗпе пӗлмест. Ҫӗрулмине те Анастасия Афанасьевна хӑех кӑларать. Кӑҫал ҫимӗҫ вӗтӗрех пулни ҫеҫ пӑшӑрхантарать ӑна. Ҫапла апатне те хӑех пӗҫерет, хуҫалӑхри ытти ӗҫсене те пурнӑҫлать. Канма ларсан вара хаҫат вулама кӑмӑллать. Куҫлӑх тавраш тӑхӑнмасӑрах. Хуҫалӑхсенче хӗрсех кӗрхи культурӑсене выраҫҫӗ. Пиҫсе ҫитнӗ тырра ҫапса тӗшӗлеҫҫӗ. Анастасия Филиппован ачалӑхӗ тантӑшӗсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑман. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл шкул ачи пулнӑ. Мӗнпур ӗҫе аслисемпе тан пурнӑҫласа пынӑ. Выльӑх пӑхнӑ ӗнтӗ, сысна пӑхнӑ, сурӑх пӑхнӑ ӗнтӗ унта. Ӗне те сунӑ. Ҫурлапа та вырӑналла касса пӗтернӗ те-ха. Аккаллӑ ирхи те пур кунан касса илнӗ. Аккаласа ҫурлапа касса капла тусӗ чикса хунӑ та ӗнтӗ. Авса илнӗ. Ҫапла. Пурте ҫам пек нушанса пурӑннӑ ӗнтӗ. Ӗлӗкхинче шухӑшласан халь 100 хут ҫӑмӑл. Кун-ҫулӗнчи йывӑрлӑхсем Анастасия Афанасьевнӑна авса хуҫман. Пачах тепӗр май ура ҫинче ҫирӗп тӑма, пурнӑҫ хакне туйма вӗрентнӗ. Малтанхи пекех картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытма халӗ йывӑртарах, ҫавӑнпа та чӑхсем кӑна усратӑп тет. Тирпейлӗхе хӑнӑхнӑскер мунча хутма та, ытти ӗҫсене пурнӑҫлама та хастар. 2 ачи, 3 мӑнукӗ, 4 кӗҫӗн мӑнукӗ юратнӑ ҫынна савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн анне нуша нумай курнӑ. Пире пӗчӗклех аттесӗр ӳстернӗ, эп 4-ра юлнӑ, Лена йӑмӑк 1-ре юлнӑ. Вӑл ӗмӗрӗпе колхозра ӗҫлесе, уй-хирте пай туса пире ҫамрӑклах ӗҫлеме вӗрентнӗ. Вӑл канма пӗлмен хӑй вӑхӑтӗнче, халь те канма пӗлмест. Халь те вӑл 90 ҫитнӗ, таки килте вон тасатса, картошкӑна ҫӑмласа тӑрать, пахчара ҫӑмласа тӑрать, эпир килнисене йӑлт хатӗрлесе хурать. Вӑл кашни выходнойрах, кашни празднике шав кӗтсе кукӑльсем пӗҫерсе хурать. Вӑй ҫитнӗ таран яшкисене хатӗрлесе хурать. И эпир килсен тем-тӗр савӑнать. Ачан ачисене илсе килсен пӗрле, пурте пӗрле пуҫтарӑнсан, вӑл тем-тӗр савӑнать. Вӑл кашни кун звонить туса пӗлсе тӑрать. Кашни ачасен, ачан ачисен ҫуралнӑ кунӗсене вӗҫ пӗлсе тӑрать. Миҫемӗш числора, миҫемӗш класра вӗреннисене пурне те тӑнпа вӗҫ пӗлсе тӑрать. Тӗлӗнмелле хаваслӑ ҫын Анастасия Филиппова. 90 ҫул тултарнӑ пулин те хӑйне хастар туять. Пурнӑҫа юратни, ачисемпе тӑванӗсем ҫумра пулни, ӗҫрен хӑраманни ӑна вӑй-хал хушса тӑрать. Пуҫтарӑнсан анне килӗнче хаваслӑ куккук юрӑ юрласа килсе ларчӗ хурӑн тӑррине. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта час-часах конкурс йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче аслӑ ӑрури хӗрарӑмсенчен хӑшӗ чипертерех пулнине палӑртрӗҫ. Уяври самантсемпе Алина Сусметова паллаштарать. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я. Галина Алмазовна куракан хӑйӗнпе паллаштарнӑ чухнех кӑмӑлларӗ. Конкурсӑн кашни тапхӑрӗнчех вӑл сцена ҫине тухсан пухӑннисем тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Браво! Маттур тени ҫеҫ янраса тӑчӗ. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта йӗркеленӗ «Чечен вӑхӑтӑн илемӗ» конкурса унпа пӗрле тата 6 чиперкке кинеми хутшӑнчӗ. Ҫак конкурса эпир 10 ҫула яхӑн йӗркелетпӗр ӗнтӗ. Вӑл пирӗн ҫулталӑкне 2-3 хутчен те иртет. Пирӗн центра ҫӳрекен чиперккесем унта хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем пиртен конкурс хӑҫан пулать тесе ыйтсах тӑраҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем тем тума та пӗлеҫҫӗ. Чунӗпе ҫамрӑкскерсем яш-кӗрӗмрен кая мар юрлаҫҫӗ. 8 теҫеткене ҫитсе пыракан Раиса Токмакова такмаклама маҫтӑр. 7. теҫеткене ҫывхаракан Римма Игнатьеван алли ылтӑннине пурте курса ӗненчӗҫ. Кун сиктермесӗр тӑватӑ ҫул центра ҫӳрекенскер кунта юлташсем тупнине, ал ӗҫне хӑнӑхнине палӑртать. Хам алӑпа ҫыхнӑ ман кунта вот шляпа халь, сумка пурччӗ ӗнтӗ. Вот ҫав ҫыхас енпе ӗнтӗ кӑштах килте мӗн тӑвап, ӗҫлетӗп. Вышивать тӑватӑп ӗнтӗ, крючокпа ҫыхатӑп питӗ. Хӑҫан вӑхӑт пулать хӗлле эпӗ мӗн лыжипе ҫӳреме юрататӑп. Хӳхӗмскертен апат патне те алли пырать. Вӗсем хатӗрленӗ ҫырлапа сӗт хутӑшӗнчен пуҫласа кӑмакари ҫӗрулми таранах тӳресен сӗтелӗ ҫине вырнаҫрӗ. Кунта кая юлакансем пулмарӗҫ. Пур кинеми те хисепе тивӗҫ. Аслӑ ӑрурисен чечен вӑхӑтӑн илемӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи вара Галина Алмазова пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Республикӑра тухса тӑракан «Советская Чувашия» хаҫатӑн парнисене тивӗҫессишӗн 80-мӗш хут чупу иртрӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тимлекенсене, патшалӑх хӗсметӗнче тӑракансене, шкул ачисемпе спорт ветеранӗсене пӗрлештерекен уяв Шупашкарти Олимп стадионӗнче пулчӗ. Ҫапла 14 стартра 190 ушкӑн пӗтӗмпе 1200 ҫӑмӑл атлет ӑмӑртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пирӗн ӗҫтешсем те. Давайте аплодисменты встретим наших участников, нашей команды, ваших товарищей. Юбилейная 80-я эстафета. Хыпарҫӑсем кулленхи ӗҫре те чупа-чупа ӗҫлеҫҫӗ. Камӑн тиражӗ, камӑн эфирӗ маларах тухассинче тата сӑмах ҫивӗчлӗхӗнче. Паллах, вулакансемпе куракансем тата итлекенсем ҫакна пӗлсех каймаҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑх чаршавне уҫса тӗрӗссине кӑтартать «Советская Чувашия» хаҫат ирттерекен тупӑшу. Давай, давай, давай! Пӗр кӑларӑма пӗр ушкӑнпа тумасан тираж эфир калӑпланмасть. Кашнин хӑйӗн тӳпине хывма тивет. Кунта та ҫавӑн пекех. Кубока Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗсенчен урӑх вырӑнти калем ӑстисем кӑҫал каллех туртса илеймерӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнта теле, виҫҫӗмӗш вырӑнта радиожурналистсем. Ҫӗрпӳ хыпарҫи хаҫатра тимлекенсем вара иккӗмӗш. Питӗ лайӑх, питӗ хӑвӑрт, питӗ чаплӑ. Тепӗр старт та кӑҫал ытлах тӗлӗнтермерӗ. Ҫулран-ҫул мала тухакан Ивановсен, Пучковсен ятлӑ-сумлӑ спортсменсен ҫемйисен тупӑшӑвӗ яланхиллех хӗрӳ пулчӗ. Анчах та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче ӑсталӑхне туптаса ҫитернӗ Цветковсем вӗсен хушшине савӑл ҫапса кӗртме пултарчӗҫ. Вӗсем иккӗмӗш. Итак, встречаем на финише победителя семью Ивановых. Ал-ура сывӑ чух мала тухма ҫӑмӑл. Ҫӗнтерӳ чӑннипех йывӑррӑн килнине вара сусӑрсем пуринчен те лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗсен ӑмӑртӑвӗнче Вӑрнар районӗнчи Нурӑсри, унта Ҫӗрпӳри, виҫҫӗмӗш Шупашкарти интернат шкул ачисем мала тухрӗҫ. Серебряным призером стала команда Сивильской общенаучной школы номер один. Темле пулсан та ҫӗнтерӳ пӗр кунта туптанмасть. Ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хӑнӑхнисене кӑна парӑнать вӑл. Ҫитес ҫул пуринчен ытларах кам тӑрӑшнине 81-мӗш ӑмӑрту татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен.